Nyob zoo na, ntawm no yog coj nej mus saib cov nyuj mob pob es neeg kav cav na. Peb tus nyuj ne tab tom mob, peb tab tom haj xam na, mob mas mob pob ntau tiag tiag. Qhov no twb yog nws khem me ntsis na, nws khem me ntsis ces nws twb nti tawv ces tuaj pleev tshuaj rau xwb na. Pleev tshuaj kas thiab pleev roj kas xuas thiab pleev cov tshuaj xiav rau. Pleev kas xuas no ces pleev kom yoov tshoob ntsaus ntsaus, tshuaj xiav ces pleev kev txhab yom. Kuv thiab kuv tus thaub tseem tuaj pleev na. Nyuj mob phas nyav mas txaus ntshai tiag tiag, mob yam Hmoob es cov Hmoob lawv hais Hmoob mob tawm qoob ib ce thoob plaws, mob sib tib daws no xwb na. Li no twb yog peb haj xam twb yuav zoo me ntsis lawm, pib zoo lawm tab sis nws tab tom pib nti cov pob no. Nti cov pob no tag, yus pleev cov tshuaj no tag mas thiaj li zoo os. Tus nyuj no mas mob sab tiag tiag, txog qhab ne nws twb noj tsis tau zaub na. Peb coj los nyob hauv tsev no ces tuaj tu txiav zaub rau noj. Qhov no yog wb tab tom coj los pleev tshuaj rau wb mam mus txiav zaub los rau noj na. Coj los rau tsev nyuj no ces mam li mus txiav zaub los rau noj xwb yam li tias mus coj mus tso sab nraud ces nws muaj muaj lwg thiab ces nws yoov nraud nraud ces coj tuaj tu, yus laib tu, tu ntev los na tus ntuj no na, twb tu tau peb as thiv no na. Ces as thiv no twb as thiv thib plaub los twb pib zoo nti li no na. Nyuj mob li no mas siv sij hawm tu ntev na. Cov vaj zaub nyuj tim no na, yog tias nws zoo lawm, thaum zoo lawm ces yus muab tso mus rau tim no, tab sis thaum nws mob mob ces coj los khi li no, txiav zaub rau nws noj kom nws muaj zog es txhob mus tim tim lwg ntub ntub nws tej kev txhab. Cov tshuaj peb pleev pleev yog cov no xwb na, tshuaj tsw lwj thiab kas xuas thiab cov tshuaj xiav pleev kev txhab xwb na, cov tshuaj pleev na. Peb tsis siv dab tsi los pleev li na. Nyuj loj kawg nkaus li lawm tab sis yog thaum mob tuaj mas ntshai tas tas. Nyuj ces tu nyuj ces xav tu nyuj tab sis thaum muaj mob tuaj mas txhawj kawg na. Peb tej tsev nyuj peb ua li no na. Ua ib lub li no ces muab kem ces ib lub rau maum ib lub rau phaw na. Ces ntuj nag ces tso tag nrho los nyob tej tsev no, nyuj thiaj tsis muaj phaj nyaj heev na. Tau zaub nyuj ces nyob qhov pib hlav mos ntsuab xiab li no xwb na. Tab tom yuav mus txiav tauj los pub nyuj. Thaum tsis muaj lawm. Tus ko nws mob ces txhob pleev tus ko. Tus no wb coj nej mus saib cov nyuj phaw. Cov nyuj phaw nyuj, tus twg mob ces coj los tu ib leeg txhab phob na. Txhob pub xyaw cov lwm cov tsam ces kis rau lwm cov thiab ces yus tsis pub rau lwm cov na. Tu txhab phob nws ib leeg kom nws zoo tso, mam li pub mus xyaw lwm tus na. Zaub nyuj tsev nyuj ces nws nyob nws ib leeg pub tom no.